Ewe, my country people, is not a small something o. Enugu Akpa Garri and Enugu Bag of Rice, which is Juju Austin, don finally come out again dey praise Yo Yo Yo. And the reason why she dey do this thing na, anytime wey Yo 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 comot for Enugu go Lagos go see im family, she go come dey fear, she go come come out dey praise the guy, dey claim false humility. Anytime e go back there, she no go give am respect o. No be small something, my country people, for this Enugu Akpaku na wow. Leave Yo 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 Edochie alone now. Ah ah, this man wey you dey post up and down, e don talk say e wan leave you. My country people, no be small something o. She don dey beg am to come back Enugu. The man no wan come because the man eye don clear. The man say e wan please the daughter and the family. Say e no wan have anything to do with this woman again. Na so this woman come come Facebook dey praise the man so that e go win the man heart, but the man no even reply to the message at all. Na wa for this Judy Austin o. Why are you a desperado lady? You are too desperate to my liking. My country people, my people, this Judy Austin, na only God go fit help am o. Ha! Anyways, before I enter the full tori of today, if I no greet una, wetin again? Welcome to Aproko Boss Lady page. If na the first time wey you dey come across this page, like and follow, make you dey get trending update as e dey hot, my country people. Oya na, back into the tori of today. So Enugu Akpa Garri come come online, come dey talk say you are Ezedike, you are blah blah blah, you are this. Meanwhile, na hypocrite she be, because say when this man come Enugu, she no fit even treat the man well. Na to just open leg na she sabi, because na olosho business na dey ahead, my country people, and money na she sabi collect. So the man don go meet e original family now, and if una notice am, online in-laws, na anytime wey this Yo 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 comot from Enugu and e refuse to come back, na this girl dey come dey post the picture online. Anytime e dey Enugu, you no go hear her talk pem. You no go hear the man get peace of mind, and na so so car you go for dey see Yo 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 dey do video. If Yo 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 wan do any, if you ever see Yo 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 video for inside car, know say na Enugu e dey, because e no fit do am for house. This woman no go give am peace of mind to do am for her Enugu house. So Yo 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 go come comot, she go come come online dey post, "Is my this, is my that." Who you dey try impress? All these kind of people wey dem never marry, olosho people, na to dey do to dey impress na dem sabi. Instead of you to go back to your husband now and go and see how you can make babies with him, you dey here, you dey waste your life, dey post up and down. You wey don reach 46 years old, as you big reach, you no get any man wey dey your house. Which kind of life you dey live, Judy Austin? Anytime I just see this Judy Austin, I go just dey laugh. You think say you are getting any younger, and na to dey destroy people family na you wan dey do, abi? So my country people, I go show una the post wey she come Facebook come make, that hypocritic post. I go show una how she take talk am and wetin she talk, and also wetin online in-laws come talk for the post. So my country people, now see the post. So my country people, she come come out come talk say, "My man crush every day is the DK1 of Nteje, Yul Edochie, God's favorite son. The sky is just your starting point. Your greatness is recognized all over the world. No weapon fashioned against you shall ever prosper. Amen. The best man alive. Keep being awesome." Una dey hear wetin this Akpa Garri come dey talk? Which one be my man crush every day? You see say many people dey talk say this woman, Yul Edochie, as far as the court is concerned, Yul Edochie is not married to this Judy Austin. She just go open leg, olosho wey she be, go get pikin for the man. Na why she come dey wan dey equate herself with male, male that is lawful wedded. You dey talk say no weapon fashioned against you shall ever prosper. Judy Austin, are you not the weapon fashioned against this man? Since you came into this man's life, the man's life refused to prosper. Since you came into this man's life, the sky has just been pressing the man. You are here saying the sky is his limit. You are here saying his greatness will be recognized. Before you came into his life, his greatness was highly recognized. But as soon as you came, his greatness was downgraded. Nobody heard of Yul Edochie again. All the good good things we heard about him, that changed to sorrow. Anybody wey search Yul Edochie now, na problem you go see. If you wan go hear anything about Yul Edochie now, na gbas gbos you go see. All because because of the woman that is called Judy Austin. You don use your juju finish, your juju come dey fail. You dey come online here dey praise the man, and Yul Edochie does not see all this your praise. You just say na by praises. When you don see Queen May come out come praise anything? If you have a good character, a man will want to stay with you. It's not by coming online to praise the man. No be by wetin you talk for mouth, na wetin you do for your life. So my country people, online in-laws come dey talk one or two. One of the online in-laws come say na by force, he no want you again na. Husband snatcher, leave person husband alone. Focus on your son and go be a good parent to them. Na Yul don focus on the family. Madam, rest, borrow sense now. No let women dey shame your shame. No force yourself on him. Zukwanụ ike. Judy Austin, zukwanụ ike, rest. Husband snatcher na, no be by force. If man say he no want you again, you go carry your load, waka go. No be say you go come dey force yourself on the man. You are bringing yourself low. You look cheap because definitely you are a cheap person because you are an olosho. So my country people, another online in-laws come dey come out dey talk one or two. And you know wetin vex me pass? This one come talk say, so insecure woman. Yes, this one vex me well well. Ah, this woman go dey so insecure like this. If you claim say this man na really your own, why do you go to this extent to post his picture every now and then? Whenever he travels back to Lag, you will come and out to praise him. Are you seeing? Until it shows you are not the owner, because you are always want to prove nonsense. Now this one dey vex me pass. Anytime he dey Enugu, you no go praise the man. You no go even see the man make you guide am. Now when he comot, you go dey praise am. Very insecure entity. So my country people, another online in-laws come dey say Yul has stayed put in Lagos fighting to win over his lawful wedded wife. This your format don cast, Judy Austin. Yul will not come to Enugu and you won't enter that Lagos mansion. My country people, that Lagos mansion na out of the talk na, because dem no get anything wey she fit do wey Queen May go allow her enter. Even though Queen May sef wan no even dey around, Queen May children no go allow her step her foot there. I trust Daniela now. So my country people, another online in-laws come say, Bia Judy Austin, please, too much of everything is bad, biko. Allow this man to enjoy his family now that he's in Lagos. Stop all this your praise, biko. You are so desperate. Act matured. My country people, she go hear, she go hear act matured. Ah ah, you no know how desperado ladies dey be. They can go any extent to get what they want. Person wey fit go meet babalawo, wey fit go meet wetin dem dey call this man sef, wey fit go meet juju man to give her juju. Na you come say the woman no desperate. Ah ah, she can do anything to get this man. So my country people, this Judy Austin matter don tire everybody. You wey be husband snatcher, you wey be say na you be weapon formed against a man. Rest now. The man say he no wan marry you again. The man say he no do again. Ah ah, make you leave the man, make you focus on his family. The man has already regretted his action for doing what he did with you, for committing that adultery with you, and now the man is going back to amend things with his wife. Why do you keep on putting your mouth? Judy Austin, zukwanụ ike. So my country people, na this one I say make I come tell una today. Make una talk una mind for the comment box, and as well make una share this video. Until next time, guys, it's the Aproko Boss signing out.